Ja, bêste minsken, wolkom by in nije ôflevering fan Tresoar Treast Televyzje. We steane hjoed net yn de Gysbert Japicx-seal, mar yn de depots fan Tresoar. Ja, mei om ús hinne de literêre kolleksje, foarme troch it Frysk Letterkundich Museum en Dokumintaasjesintrum, no yn Tresoar. En ja, sa no en dan brûke we dizze kolleksje om sjen te litten hoe ryk dy literatuer wie. Mar hjoed wol ik graach stilstean by in dichter dy't ferline wike ferstoarn is. En yn de twa gedichten dy't ik foardrage sil, wolle we him no betinke. It giet om Bartele Laverman, berne yn 1948. Ja, altyd dosint west, dosint filosofy oan Akademy Minerva yn Grins. Dus hy hie wat mei dy keunst. Mar hy is ek sa'n foarbyld fan sa'n Frysk dûbeltalint. Hy wie dichter, mar hy wie ek echt in moaie, goeie skilder. En we hawwe ek in pear jier ferlyn noch in moaie tentoanstelling fan him hân hjir yn Tresoar mei syn hiele karakteristike, ekspressive wurk. Mar hjoed dus twa gedichten. Ien út de bondel Dêr't de ko him deljout. En ek dy bondel is wer sa'n prachtich foarbyld fan syn bân mei de byldzjende keunst, omdat dizze bondel ta stân kaam is yn gearwurking mei Tjibbe Hooghiemstra, dy't dêr ek prachtich wurk by makke hat. It gedicht wat ik foarlês, it earste gedicht, is Laaksum. Wêrom fûn er Laaksum net prachtich? It besprong him dochs godlik, dêr yn it gers op 'e dyk. Miste er it sâlt fan in sakjende see, hie er in skip swier fan fisk oan de steiger ferwachte? De wolken dy't oan de ein it marwetter drinke om de toarstige greiden harren grienkleur te jaan, drave oer Laaksum. Fan har dyk dûkt de wyn op it wetter en jaget de dei. In glimp fan ûnmjitlikheid, dat is Laaksum. En ik ha noch in twadde gedicht, ek mei in Nederlânske oersetting derby. Prachtich, ja, wat weemoedich gedicht. It is ek moai hoe't de Ensyklopedy fan Fryslân oer Laverman skriuwt. Dy seit, ja, syn poëzy is eigenlik in mengeling fan taaie droefheid en berusting. En dat komt prachtich yn it gedicht Treinreis nei foaren ta. Earst yn it Frysk. Sa trouhertich op 'e tiid swinkelet dizze trein nei Snits. Fol lûden fan dyn eigen frjemde taal, rein lûkt spoaren op it rút, Mantgum, seit in stim út gatsjes. Dit is myn halte. Hjir leit de achterkant fan myn gesicht. Dit is wat ik wêze wol. Kij mei de kont yn 'e wyn, hjir is it swijen, hjir is it sprekken sûnder wat te sizzen, heit, mem, Fryslân. Swart Manchester en witte wêr't de reis hinne giet. En dan yn it Nederlânsk, Zo trouwhartig op tijd waggelt deze trein naar Sneek. Vol klanken van je eigen vreemde taal. Regen trekt sporen op het raam. Mantgum, zegt een stem uit gaatjes. Dit is mijn halte. Hier ligt de achterkant van mijn gezicht. Dit is wat ik wil zijn. Koeien met de kont in de wind. Hier is het zwijgen. Hier is het spreken zonder wat te zeggen. Heit, mem, Fryslân. Zwart Manchester en weten waar de reis naartoe gaat.